Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-a i sim Lai Siangthote i et ciangin ah, tu laitaka ei i Zomite lakah a piang i khang tangthute tawh kibang hi. Pawlpi tangthu i cih pen i khang tangthu hi pah hi. Hih Judah mite i ngeina sungah, hih Ezekiel Lai Siangtho sungah en lehang, Israel mite Kanaan gamah a paikhiatna in bang hangah a paikhia nuam hiam cih leh, Pasian maan a bia nuam. Amaute in ah Judah mite tawh, hih teng pen Judah mite, Israel mite cih bangin ah, Hebrew cih i khen kawikawi hangin ah, amau pen Abraham suan vive hi in ah, unau sanggam khat vive mah hi. A minam a kibang ahi zongin ah, amaute in ah biakna hangin ah a minam a kikhen kawikawi ahi hi. Tua hi in ah, hih Israel cih min puak pen bang hun pan hiam cih leh, Jacob panin ah Pasian in ah ama teel ciangin ah ama suan le khak teng Israel ci-in ah a min a pia hi in, ahi zongin minam khat vive mah hi. Tua ahih manin ah Jew mite, Pharisee mite cihte pen amaute upna tawh kizui-in a kikhen toto hi in ah, tu-in ah hih Lai Siangtho sungah i et ciang, Lai Siangtho lui sungah, David suan cihte ahi zongin tua banga a minam ah a kikhennate a i et toto ciangin ah, pum khat hi ding, Pasian maan bia khawm ding, biakna maan tawh thu ngen khawm thei ding cih a deih manin ah, Egypt gam panin ah Kanaan gamah a pai hi in ah, tua hun ciangin ah Pasian maan a biak tak ciang a minam bup in ah suakta in nopsakna ngah ding hi cih pen hih Lai Siangtho lui sungah i thei hi. Topa Jesu hun ciangin ah bang mu leuleu i hi hiam cih leh, amah in zong hih Jew mite lak mah Pasian thu hong genin hong tangko tak ciangin ah, tua lai-a a nasem uliante in ah lamdang sa hi. Tuni-in ah bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin Maria kiangah a hawh Judah mi tampite in Jesu bawlna lamdang a muh uh ciangin amah a um uh hi ci mawk hi. Hih Jew mite in zong Topa Jesu bawlna lamdang a muh uh ciang um ahih manin ah, tua lai-a makai siampi lian a semte, Judah mite a makaihte, Pharisee-te ci ni, hih a tuamtuamte in ah na linglawng ta hi ve. Tua ahih manin ah hih mipa bangci bangin ah that ding cih na ngaihsun hi. Tua ngaihsut tak ciangin ah hih Lai Siangtho lui sungah Topa Jesu a kithah nading a kigenkholhna tawh kizui-in, hih siampi lian ahi Caiaphas in ah bang ci hiam cih leh, minam buppi a sih sangin ah a tua tangden ah makai khat that leng, tua in sihna thuak leh hoih zaw ding hi cih bangin ah na ngaihsun in ah, tua ahih manin Topa Jesu bangci bangin ah that ding ci-in ah hong hanciam uh hi. Tua in ah i phawk dingin ah, amaute in tua bangin hanciam in ah, tu laitak pen vua hun zehtan hun hi in ah, Topa Jesu gimthuakna hun hi. Si nai lo, ni nga ni Good Friday ni-in ah hong si ding hi. I Lai Siangtho sungah a si nai lo, tun en tua teng amau i tua hun lai a piandan teng a bawlbawl i hih manin ah tu-in si nai lo, a taktakin ah si khin ci ni, i theihsa hi. Tua hi in ah, tu-in ah amah a kiman ding hi ta si, tua ahih manin tu laitaka Judah uliante i a buai pen hih pa that kei lehang, amau Judah mite sungah zong thuman a deih om, thuman a thei tampi tak om. Tua ahih manin ah amau a man lo a, a makaihte, kiphatsakna tawh mi a makaihte, tutmun deihna bek tawh, min le vang deihna tawh a makai teng pen Topa Jesu in a kiniamkhiatna tawh, itna tawh a makaih ahih manin ah, mite in Topa Jesu nung na zui ta. Tua ahih manin amau pen lungkham hi ta hi. Tua in bangci bangin that thei ding ci-a ngaihsun hi. Tu-in ah en leuleu lehang, ei i omna, i nuntakna en ni, i Kawlgam ahi zong, i Zogam sungah zong democracy tawh ki-ukna hong om ciangin ah nidang lai-a ukna, min le vang deihna, aana tawh nasepnate tampi hong kiam ciangin ah democracy a deih lote in ah bang hanga deih lo hiam cih leh, amaute i power, a vang neihna, a min le zah aana a zat nading a deih bangin na a sep theih nawn loh manin ah a deih lo hi. Tua ahih manin ah hih democracy makai dingte, mipi ading deihsakna tawh na a semte pen mi tampi in um hi mah ta leh, tua aana neite in ah deih lo in ah, tua sungah a um le a um lo tampi a kikhen mah bangin ah, tu laitaka ei i Zomite lak ahi zong, i Kawlgam sungah party tuamtuamte a buai mahmah bangin ah, tua hun laitakin zong mipite, Judah mite, uliante na buai mahmah hi. Tua ahih manin ah amaute in tua bangin ngaihsun ahih manin, hih pa that lehang a nungzui om nawn lo ding ci-in ah Topa Jesu man in ah na that hi. Tua in ah bang hiam cih leh ngaihsutna, Topa Jesu in ah kipumkhatna ahihna thu hong thei hi. Ahi zongin ah tua Topa Jesu a thah hangin ah ni thum ni-in ah hong thokik in ah vanglian in ah mi tampi takin um in ah, tua panin ah Jew mi, Gentile mi cih om nawn lo, mi khempeuh kipumkhat in ah Pasian min phatin itna tawh na hong sem hi. Tua ahih manin ah tuni in zong eite in ah, ei Zomite bek, Kawlte bek, Kalate bek cih bangin ah om nawn lo in ah mi khempeuh i kipumkhat theihna Topa Jesu hang bek hi. Tua ahih manin khat veivei ciangin ah hih Judah mite, Gentile mite cih bang a kikhen tuamtuam pen amau biakna hang tawh gentehna in Buddha le Kawl cih ni, Buddha Burmese cih dan a ahihnate ci ni. Tua bangin ah kikhenna, Kawl ahih nak le Buddha hi ding cih bang ngaihsut ziauziauna. Tua bangin ah amaute in ah a upna tawh kizui-in pawl na kiphuan kawikawi in ah, ei Zomite sungah zong beh le phung bulphuh in ah pawlpi phuan zong ki-om hi. Ahi zongin a tawptawpna hihte khempeuh pen Topa Jesu in pumkhat suah ding a deih hi in ah, ei pen a kikhen dinga Pasian deih lo, a kigawm dinga hong deih. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong pai ciangin ah hih minam khempeuh pen pumkhat a suah theihna Topa Jesu hang ahi hi. Judah mite in ah that hi mah ta leh amah pen hong thokik, sihna panin ah thokik ahih manin sihna in len zo nawn lo. Tua ahih manin ah kipumkhatna hong piang in ah tua bangin ah biakpiakna kibawl khawm thei. Tua ahih manin eite zong leitung bup ah i kipumkhat theihna, tu laitakin ah hih coronavirus hang tawh natna, satna a ngah mite, i pawlpite in ah minam deidan lo, pawlpi deidan lo itna tawh a huh ziahziahnate ci ni. Tua bangin ah ahihna, kumpite in zong a huhnate a taktakin i et ciang bang hang hiam? Topa Jesu hang hi. Topa Jesu in ah itna tawh na sem ahih manin ah tua bangin a piang ahi hi. Tua ahih manin leitung bup ah makai i cih, makai hoih i cih kua? Topa Jesu hi a, aman makai in ah, tua panin ah Pope-te tungah aana na pia ahih manin tu-in ah leitung bup ah kipumkhat in, Pope in ah hih bangin hih ni a cih leh leitung bup in tua bangin na kisem in ah, hih Topa Jesu hang tawh a kipumkhat thei i hi hi. Tua ahih manin Topa Jesu om kei leh, aman eite tungah makai hoih hong pia lo hi leh, tuni in ah eite in ah a pawlpawl in, a minam a minam in, pawlkhat pawlkhat kido in ah kitot kiselna tampi om ding hi. Ahi zongin tu-in ah Topa Jesu hong om ahih manin i pawlpi sungah zong en lehang minam deidanna om lo, kuakua ci om lo, itna tawh na kisem. Ei Zomite zong US pai ta leng Mangkangte lakah, kuakua lakah, mivom mikang lakah kikhawm thei, kipumkhat thei, huhna ngah thei. Tu-in zong hih Malaysia omte ci ni, pawlpi lam panin ah huhna kipia, US a tungte, refugee a omte, Catholic Social hih NGO kipawlna panin ah ci ni, Caritas pan cih bangin ah huhna a tatna sungin ah kipia hi. Tua in ah bang hiam cih leh tuni a Topa Jesu in ah kipumkhat nadinga na sepna, itna tawh na sepnate hi. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangthote i sim ciangin Topa Jesu in ah i khantoh hun taktak i minam buppi in ah Pasian i theih ciangin, i minam buppi in ah Pasian thu i san ciangin, biakpiakna khat i piak khawm theih ciangin ah kipumkhatna om semsem ding a, tua sungah nopna, nopsakna picingin om ding hi. Ahi zongin ah tua hun a tun ma tu laitakin zong eite in hanciam in ah tua bangin biakpiakna man sungah i kihel theih nading, biakpiakna khat i piak khawm theih nading, Pasian deihna i zuih theih nadingin, itna i kilah theih nadingin ah tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin eite khat ciat i nuntaknate ah kisittel in, kei i ka upna Topa Jesu deihna tawh a kituak mah hiam? Ka biakpiakna Topa Jesu deihna banga biakpiakna mah hi hiam? Pasian hong hilhna tawh kituak hiam, kituak lo hiam cih phawk in ah, hih Lai Siangtho lui sunga a kibuaina bangin ah, ahih kei leh tuni a Topa Jesu a that nuam Judah mite a buai bangin a buai lai ka hi hiam? Ahih kei leh Topa Jesu deihna bangin na a sem ta, tua sungah lungmuang takin a om ka hiam cih kisittel in ah, eite in ah Topa Jesu deihna bangin na semte i zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nangin ah biak Topa Pasian in i mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.